Wawaco kany cabit mukato ni ladit lobo gengo lok me cato bao pi pingo ni balo piny murumowa. Kombeddi jo ma gicato bao gubedo ka waco ladit lobo myero kong dok odwok cwinye pien eni biacara ma kelo igi cene. Nge gina ladit lobo owaco ni ka imito cato bao, ngol bao, yub kom ka icwal kom ento pe ka icat kom nyo exporting kom ento pe exporting nyo icat bao nono ma nongo pe iyubo. Eni eni is very valid adada eni. Kom bao kicato ciling alip aparaboro, pallets kicato ciling alip angwen onyo alip apar ma nongo pud pe kiyubo iye kom. Ka in iwilo pallets alip angwen angwen ema onyo alip aparabic aparabic to a bigger extent, iyubo kom pallets kom maleng ka itye cito cate ciling alip miya abiro. Ento in iwilo pallets alip aparabic. Ka in iribo mot iromo wilo bao pallets mi alip miya adek-ki, ento icito inongo profit me alip miya angwen. Ka ikwanyo labor alip miya acel idongo profit me alip miya adek. That is what we call value addition. Gin ma President Museveni tye ka wacone ni lakodi jami ma in itingo weng wa husk ingeyo lakodi moni ma kikuto ni, bao ma kikuto ni, jo ma tye woko gitiyo kwede me mwono jami, kitiyo kwede me mwono jami mogo matino tino ni. Now products mogo tye ma ka in icwalo products pa bao, pe ikwanyo bao keken me kom. Kikuto, kutone ma kikuto ni, kuto en cwe mukato ma kikuto ni kitimo ki gin mukene. Oweko President Museveni tye ka miyo tam mayot ni instead of kwanyo bao ki cwe ni oweng oter woko, wuyub komwu maleng ki kany, wucwal komwu ni woko ma dong tye process ma bene dong kiboyo maleng ya Emma. Wek cwe mogo products mogo matino tino nyo cutaways onyo bao ma kilwongo ni rough cuts mogo ma nongo odongi ki tim ki gin mukene. Eni iye biacara. Ento wun wucoko wa ki yen ci coko mito wuting yen wa ki lwite ma wuketo i lori wucwalo woko. That's Lori not wuketo i right. dege nyo wuketo i meli wucwal It's not woko. right. Amito wacci ni wamito yabo cimwa kombeddi ka imito lok kedwa go cim pat wubed lagam cimwu. Ah, eh, MTN tye o, eh, Airtel bene tye 0753180767, MTN bene tye 07830032 251. Imito cwako tammi mo? Watye kany, lok kedwa. Cim tye dong open. Pat, amito ni odwok dok cen i lok me cato bao ma ladit lobo tye ka waco ne. Ladit lobo owaco ka maleng kany i kare ma gin gitye furnishing state house, jo ma gubedo ka timo lok me furnishing guwilo jami weng ki woko. Ipenyo peny ni, ah, kompiuta ma tye i state house-ti bene wuwilo ki kwe i lobo ma woko? Macin nyo yat weng owilo ki i lobo ma woko. Jami weng ma tye i State House weng kiwilo ki i lobo ma woko. Wa kom ma watye ka bedo iye eni-ni. Ci wun dong wuyubo ngo?